Bilsi gitalo dabatai changsa mingsa kattakon na·simangna jinmana aganprakna sikenga. Kharkutta council-rangni MLA, MDC-rangni kamkode. November jao job card ka·gipako chanchipa public-de ka·dongpachim. Alamala bi·sa desana chola bara rae on·pana man·pagen ineming job card ka·para. Ukoba man·jaha da·o. January ja ong·piljok. Songo nokon sike soba ong·pana ka·dongpara. Dopokode bamung apsanaijok. NPP-ni sorkaride indakesa rikakon. Ka·sabatgipa NPP-an ong·anakon. Da·ode niora ka·san kaplaharo. Haida ia changode dabatai kapilgiparangkon chingni ma·gipa, pagipa, nogipa, jonggiparangde chanchipaengakon. Angade mitchipile nidikpilengaha. Ian Kharkutta council-ni MLA-kode dakpile kalstipa. Magnasa namana songparachim. Da·ode chingkon song protani pal protisa galnamengaha ide. On·aibone amarang aparang, da·oba bisongkon taritaiba ade name mancha mitchiaha. Sorkari NPP sorkari inegipakon mitchia. Iko ma·siaba Kharkutta council gimikkon kalakahaba. Gital gital rikade dakenga. Pangchakani rongko donana. Rongba gitalangaia kiura. Oe, gital rurangaia. Narendra Modini on·gipa bangni babani memorial inesa taria, dakopgrikoba, adogriba chusokgijakon inaugurate ka·ataia. Aro da·o chingade job card-ni paisakode man·ja pangsangsang ode chona rempa sempa. On·chimaibo aro grau grau dake.